Үтүө күнүнэн кэлэн кэрэхсээччилэр, айар-тутар талааҥҥа сүгүрүйээччилэр. Киһи барахсан олоҕун тухары кэлэн кэрэхсээн, үчүгэйтэн үөрэн бэйэтэ айан-тутан астынан, кэскиллээҕи оҥоро сатыыр. Оннук киһинэн биһиги Кыһыл Үрүйэ олохтоохторо киэҥ тутта ааттыыбыт СССР СПТ кооперациятын туйгунун, Хаҥалас улууһун социально-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Бочуотунай знак хаһаайкатын, норуот маастарын, Утум иистэнньэҥнэр түмсүүлэрин салайааччытын Дария Гаврильевна Константинованы. Быйыл кини салайар айар куттаах тарбахтарыгар талааннаах иистэнньэҥ далбар хотуттара таһаарыылаахтык айар төлөөбүттэрэ биир сылын туолан бу үөрүүлэрин үллэстэ Төрүт оһуор-тума диэн ааттаан айар үлэлэрин быыстапкатын эһиэхэ бар дьонноругар бэлэхтиир үтүө күннэрэ үүннэ. Уус-уран оҥоһук быыстапкатын үөрүүлээхтик аһыы церемониятын саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Дьэ бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга төрүт оһуор-утума быыстапка аһыллыытын туоһулуур кыһыл лентаны кырыйалларыгар ыҥырыллаллар. Талааннаах тарбахтаах уус уран иистээх норуот маастара Утум түмсүү салайааччыта Дария Гаврильевна Константинова, Кыһыл Үрүйэтээҕи кулууп түмсүүлэрин салайааччыта Людмила Дмитриевна Артамонова уонна айар дьоҕурдаах, талба талааннаах, тарбахтаах Евдокия Дмитриевна Антипина. Баһаалыста. Утум түмсүү биэс сыллаах айар үлэтин быыстапкатын аһыллыбытынан ааҕыаҕын. Дьэ, Дария Гаврильевна, кэпсэтиибитин саҕалыах. Бу утум түмсүү хайдах төрүттэммитэй, ааккыт туох суолталааҕый уонна бу бастакы хардыыны оҥорбутугар ким эһигини уһуйбутай? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эдэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин салҕаан утум диэн ааттаммыппыт. Үчүгэй. Бастакы хардыыбытын Вера Семеновна Варфоломеева норуот маастара Кыһыл Үрүйэ кэлэн биһигини уһуйан мастер-класс ыыппыта. Онтон тирэхтэнэн, онтон саҕалааммыт Бу Утум диэн түмсүүнү тэриммиппит. Түмсүүгүтүгэр хаскытый? Түмсүүбүтүгэр сэттэ иистэнньэҥ баарбыт. Ол курдук Антипина Евдокия Дмитриевна, үлэ ветерана, Слепцова Раиса Петровна, оҕо тэрилтэтин иитээччитэ, Лазарева Зинаида Мартыновна, үлэ ветерана, Егорова Валентина Николаевна ветеринарнай врач, Егорова Мария Семеновна пенсионерка уонна эдэр иистэнньэҥмит Попова Евдокия Анатольевна оскуола учуутала. Махтал. Эҕэрдэ тыл барар Хачыкаат муниципальнай тэриллии баһылыгар Аболкина Ирина Викторовнаҕа. Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо! Утум түмсүү нэһилиэккэ баар бу общественнай организация биэс сыллааҕы айар үлэтэ выставката арыллыбытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Утум түмсүү салайааччыта Дарья Гаврильевна Константинова буолар. Бу кини салайан үлэлээбит үлэтэ бары бары бэккэ билэбит, нэһилиэккэ улууска, республикаҕа буолар араас таһымнаах конкурстарга барытыгар быйыл кыттан кэллилэр. Элбэх кыайыылаахтар, онон биһи кинилэри итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна махтанабыт. Баҕарыахпыт этэ дьоллоох олоҕу, өссө да элбэх ситиһиини, туох баар үчүгэйи, дьолу-соргуну баҕарабыт. Ону этэн тураммыт, биһи бүгүн Утум түмсүү кыттыылаахтарыгар махтал суруктары туттарарбытын көҥүллээн. Саха Республикатын норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын Симэх национальнай киинэ грамотатын туттарабыт Дарья Гаврильевна Константиноваҕа, уран иистэнньэҥ айар түмсүүлэрин салайааччытыгар бу элбэх үлэтин иһин маннык грамотаны туттарабыт. Махтал суругу ити же Симэх национальнай киинэ туттарар Раиса Петровна Слепцоваҕа. Махтал сурук туттарыллар Евдокия Дмитриевна Антипинаҕа. Өссө да элбэх ситиһиилэри баҕарабыт, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Дария Гавриловна, бу эһиги нэһилиэк, улуус, республика араас таһымнаах выставкаларыгар, маастар-кылаастарга кыттаҕыт. Дьэ ол туһунан туох ситиһиилээххитин, ханна кылаас, маастар-кылаас ыыппыккытын кэпсээн баҕаласта. Утум түмсүүнү тэринэн, иистэнэн киирэн барбыппыт. Ол курдук 2017 сыллаахха дылы эмиэ элбэх үлэни оҥорон, маастар сылыгар улууска ыытыллар маастар сылыгар анаан ат толору ат симэҕэ тикпиппит. Нэһилиэккэ ыытыллыбыт ыһыахха Кыһыл Үрүйэҕэ выставка тэрийэн аппыт симэҕин дьон ыалдьыттар дьүүллэригэр таһаарбыппыт. Онтон улуус ыһыаҕар эмиэ выставкаҕа кыттыбыппыт уонна аппыт толору симэҕэ эмиэ ыһыахха кыттыбыта. Республикаҕа ыытыллар араас научно-практическай конференцияларга, семинардарга активнай кыттыыны ылбыппыт. Ол курдук атын эмиэ тэрээһиннэргэ үлэлэрбит выставкаҕа турбуттара. Республикаҕа ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар Намҥа активнай кыттыыны ылбыппыт. Ол курдук элбэх ыалдьыттар кэлбиттэрэ федеральнай Дальневосточный округтан культура министрдэрэ олору бу Намҥа выставкалаан Анна Зверева салайыытынан ыалдьыттары көрсүбүппүт. Онтон бу сылын аайы Дьокуускайга буолар Якутия мастероваева эһи хаһааҥҥыттан кыттаҕытый? Якутия мастеровая республика буолар выставка күрэххэ биһиги сыл аайы түмсүүнэн кыттабыт. Ол курдук Хаҥалас улууһун делегациятыгар киирэн делегациятыгар киирэн бу Ленин уулуссатынан сэлэлии хаамыыга буктаах сон кэтэн Онно кыттыыны ылабыт. Ол буктаах соҥҥутун эһиги төһө тигинниигит? Буктаах соҥмутун биһиги сыл кэриҥэ тигиннибит. Үрдээх үлэлээх. Илиигитэн тигэр улахаччы бардын. Илиибитинэн тигэбит. Сөп махтал буолуохтун. Билигин эҕэрдэ тыл барар Хаҥалас улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыы управлениетын салайааччытыгар Громова Сахая Владимировнаҕа. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт. Мин бүгүн бу Кыһыл Үрүйэ олохтоохторун, Утум түмсүү кыттыылаахтарын, биһиги тарбахха баттанар маастардарбытын, Салайааччыларын Дарья Гаврильевна Константинованы итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ улууспутугар элбэх түмсүүлэр бааллар. Биһиги улууспут былыр-былыргаттан улуу дьоннорунан, сатабыллаах дьоннорунан биллэр, иһиллэр. Билиҥҥи үйэҕэ Бу былыргы биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин илдьэ сылдьаммыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ, эдэр ыччакка тарҕатабыт. Дьэ, ол тарҕатааччыннан ону көрдөрөн, иһитиннэрэн, илиинэн туттаран, хаптаран тарҕатар дьоннорбут. Эһиги буолаҕыт, биһи убаастыыр, киэҥ туттар маастардарбыт. Эһиги баар буолаҥҥыт, биһиги эдэр дьоннор элбэҕи билэбит. Эһиги бу үлэҕитинэн көрдөрөҕүт былыр хайдах тигиллэн, туох тигиллэн, хайдах этиллэн кэлбитин. Элбэх ситиһиилэрдээххит дьоҥҥо-сэргэҕэ ону көрдөрөн быыстапкаҕа кыттаҥҥыт. Мин киэҥ туттабын бу биир дойдулаахтарым, тарбахтаргар талааннаах дьоннорум элбэх үлэни оҥороллоруттан эһиги биир санаалааххыт. Ол санааҕыт диэн бу иистэнии буолар. Улахан үлэҕит эһиэнэ бу сааскы соннор буолаллар. Дьэ бу дьахайдаах улахан үлэттэн тахсар, сыралаах үлэ буолар. Онон Эһиэхэ барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммын, Баҕарыам этэ тулууру, чэгиэн буолууну, бэйэ-бэйэни өйөнсүүнү, өйдөһүүнү ил-эйэ эрэ эҥэрдэстин. Убаастыыр, ытыктыыр дьоммут туохпут барыта табыллыаҕа, барыгытыгар үтүөнү. Улахан махтал үлэҕит иһин өссө даҕаны араас күрэхтэргэ, быыстапкаларга кыттан иһин биһигини үөрдүн, биһиги эһигитинэн киэҥ туттабыт. Мария Гаврильевна, эн 2016 сыллаахха Анна Николаевна Зверева Саха сирин делегациятыгар киирсэҥҥин Суздаль куоракка баран бастакы биһиги нэһилиэктэн бастакы кыттааччыннан бараҥҥын быыстапкаҕа кыттыбытыҥ. Дьэ ол быыстапка туһунан кэпсээн. Россия саамай кэрэ айылҕалаах былыргы Суздаль куоратыгар тиийэн Саха сирин делегациятын састаабыгар киирсэн 10 буолан баран кыттыыны ылбыппыт. Культурнай программа туруорбуппут. Ол курдук уруу ыһыаҕа диэн программаны көрдөрөн дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыппыт. Быыстапкаҕа кыттан бары уонна Лоскутное поле мира диэн бары биир метрэ биир метрэлээх туох панно иллэммит уонна быыстапкаҕа кыттан кэлбиппит. Онтон кэлиҥҥи сылларга бу кыргыттаргын кытта бара сылдьыбыккыт. Дьонно туох ситиһиилэннигитий, кимнээх бара сылдьыбыттарай? Онтон сиэттэрэн 2018 сыллаахха бу эмиэ Саха сирин делегациятыгар киирсэн Анна Зверева «Мир женщин Севера» диэн проекка кыттан баран ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Ол курдук Слепцова Раиса Петровна, Антипина Евдокия Дмитриевна үлэлэрэ выставкаҕа турбуттара. Раиса Петровна бу «Подружка, подружка» диэн проекка кыттан Евдокия Дмитриевна «Возьмемся за руки, друзья» диэн проекка кыттаммыт эмиэ бары выставка активнай кыттыыны ылбыппыт. Антипина Евдокия Дмитриевна Иэйэхсит диэн үлэтэ Москваҕа Тишинка выставочнай павильоҥҥа турбута. Раиса Петровна үлэтэ үрдүктүк сыаналанан «Мозаика мира» диэн проекка кыттан бу Россия ЮНЕСКО-ҕа киирбит 65 сылынан кыттан эмиэ махтал суругунан бэлиэтэммитэ. Ол курдук культурнай программабытыгар экскурсияларга сылдьыбыппыт. Бу Владимирскай область кэрэ куораттарынан. Онон сүрдээх үчүгэйдик сынньанан, кыттан, дуоһуйан кэлбиппит. Эҕэрдэ тыл барар Саха Республикатын норуотун худуоһунньугар, Россия худуоһунньуктарын Сойууһун чилиэнигэр Зверева Анна Николаевнаҕа. Ытыктабыллаах Дарья Гаврильевна уонна эйин эн дьүөгэлэрин эйин кытта бииргэ иистэһэр кыргыттарым мааны үйэлээх Хаҥалас далбар хотуттарын. Бука барыгытын бу аһыллаары турар быыстапкаҕытынан «Мир женщины Севера» диэн Саха сирин иистэнньэҥнэрин түмсүүбүтүттэн аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Дарья Гаврильевна Мин биһиги эйигин чахчы иэйэхсит ийэ курдук ылынабыт. Ол курдук эн дьиэ кэргэн ийэтин, эбэтин, хаһаайкатын уонна бүтүн Саха сирин киэн туттуута Булуус туристическай комплексы иилээн-саҕалаан, баһылаан, сүрдээх үчүгэйдик дьон-сэргэ кэлэн астынан көрөн-истэн барар гына тутан олороргуттан Биһирдээн диэн үөрэбит уонна маннык дьүгэлээхпитинэн киэн туттабыт. Эн ханнык баҕарар үчүгэй кэрэни көмүскүүр тэрээһиннэргэ научнай конференциялар буоллуннар Дьокуускай куоракка, правительство дьиэтигэр, атын даҕаны улуустарга, Намҥа ыытыллыбыт араас тэрээһиннэргэ сүрдээх дьоһуннаахтык уонна ис сүрэххиттэн үөрэн-көтөн туох баар бииргэ дьарыктанар дьүөгэлэргин, кийииттэргин кытта илдьэ кэлэҥҥин сүрдээх үчүгэйдик кыттыыны ылаҕын. Уонна эн билэр-көрөр дьон сүрдээх элбэхтэр Саха сирин үгүс оройуоннарыгар Тааттаннаан, Чурапчыннаан, Уоһалданынан, Сунтаарынан, Миирнэйинэн бары эйигин эҕэрдэлииллэр. Маны таһынан эн Саха сиригэр эрэ буолбакка Россияҕа кытта биллэҕин диэтэххэ сымыйа буолбатах. Ол курдук биһи эйиин кытта өссө аан дойдуга нуучча культуратын биһигэ буолбут Суздаль куоракка ыытыллар «Душа России» диэн улахан норуоттар икки ардыларынааҕы фестивальга уонна Италияҕа, Террачина, Неаполь куораттарынан, ону сэргэ өссө Японияҕа, бу Токио куоракка, Саппоро курдук улахан куораттарга эн оҥоһуктаргын көрдөрөҥҥүн биһирэбили ылбытын бу саха норуотун киэн туттуота буолар. Онон Дарья Гаврильевна бу түгэнинэн туһанан биһиги эйиэхэ тус бэйэҕэр, дьоҥҥор-сэргэҕэр, дьүөгэлэргэр, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, кийииттэргэр, сиэннэргэр бука барыларыгар үөрэ-көтө сылдьан уонна этэргэ дылы олох устун сүрдээх дохсуннук Аллаах ат курдук айаҥҥыт аартыга арыллан иһиэхтин диэн алгыстаах санаабытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ эһиэхэ ыытабыт. Эҕэрдэ тыл барар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай институт культурологияҕа кафедратын сэбиэдиссэйигэр, филологическай наука докторыгар, профессор Людмила Степановна Ефимоваҕа. Күндү Хаҥалас улууһун олохтоохторо, Кыһыл Үрүйэ нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, Утум түмсүү чилиэттэрэ. Эһигини бу Утум түмсүү үбүлүөйдээх сылынан итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Утум түмсүү туһунан биһиги наһаа үчүгэй өйдөбүллээхпит. Ол курдук Утум түмсүү сорох чилиэттэрэ биһигини кытта Суздал куоракка аан дойдутааҕы быыстапкаҕа баран ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Ол курдук Евдокия Дмитриевна, Раиса Петровна, Дария Гаврильевна уонна Христина Гаврильевна олус сэргэхтик, олус интэриэһинэйдик кыттан бэйэлэрин оҥоһуктарын бу фестиваль фонугар бэлэхтээн, фестиваль сиэригэр-туомугар, фестиваль аһыллыытыгар актыыбынайдык кыттан, наһаа үчүгэйдик кыттан кэлбиттэрэ. Инникитин утум түмсүү дьон эһэргэтэ кэскиллээхтик киэҥник үлэлээтин, чэгиэн-чэбдик буоллун уонна оттон иис-уус кистэлэҥин барытын кэнчээри ыччатыгар, оҕотугар-уруутугар тиэрдэ турдун. Республика таһымыгар наһаа үчүгэйдик ситиһиилээхтик кытта сылдьаҕыт. Ону таһынан бу тас дойдуларга эмиэ таххан кыттыбыккыт, биһистибиппит, выставкаларга, мастер-класстарга кыттыбыккытын ол туһунан баһаалыста кэпсээн. 2017 сыллаахха Япония Токио куоратыгар ыытыллыбыт Международный фестиваль по квирту кыттан выставканы көрөн-истэн «Узоры земли Олонхо» Анна Зверева персональнай выставкатыгар кыттан уонна Сааппара куоракка консульство ыытыллыбыт эмиэ выставкаҕа кыттан делегация сүрдээх үчүгэйдик кыттан астынан кэлбиппит. Ону таһынан өссө ханнык сирдэргэ сылдьыбыккытый? Былырыын 2019 сыллаахха Италияҕа буолбут фестивальга эмиэ Саха сирин делегациятын састаабыгар киирсэн, Анна Зверева проегынан «Мир женщин Севера» проекка кыттан эмиэ культурнай программа кыттыбыппыт. Ол курдук Неаполь куоракка буолбут культурный центр имени Горького, Максима Горького выставкабыт онно буолбута. Онно кыл сиэл оҥоһуктар, тирии оҥоһуктар, традиционнай кыбытык тигиилэр киэҥ выставкаҕа турбуттара. Уонна Террачина куоракка эмиэ выставкабыт тэриллибитэ. Онон икки улахан куоратынан выставкалаабыппыт. Эҕэрдэ тыл барар Сунтаар Далбар хотонугар Пустолякова Людмила Николаевнаҕа. Үтүө, мааны майгылаах, кэрэ далбар хотун Дарья Гаврильевна, эн салайар иистэнньэҥнэриҥ, Утум түмсүүтэ бүгүн саргылаах түһүлгэни төрүттүүр. Кинилэр айар-тутар үлэлэрэ саха дьонун хараҕын үөрдэр. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ ситиһии сиэттистин, кэрэ кэккэлэстин, сүрэххит сылааһын, илиигит нарын иэйиитин анаан айбыт үтүө оҥоһуктаргыт үйэлээх буоллуннар. Байылыат олоҕу, чөл туруктаах доруобуйаны эһиэхэ баҕарабыт. Дьол көмүс сардаҥата куруук олоххут уйгулаах чороонун толоро турдун. Үйэлэр тухары үтүө ааккыт алгыһынан ахтылла турдун диэн биһиги үтүө санаабытын этэбит уонна Туйаара Алексеева толоруутугар алгыс тойугун ис сүрэхтэн анаатахпыт буолуохтун. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күнүҥ үммүтүн туггар үчүгэйгэ туойдаҕым буолуохтун Саргылатай күнүҥ салаллыбытын туһугар сахалы алҕатаҕым буоллун ой дьоллоох олоххун томторго туойабын төлөкөлөх олоххун түскэ туойабын өсүйэ туххарга үүнэ үрдү турарай түөрт үйэ туххарга төлкөлөрдөөх буоларгай бөсөйө туххарга биһирэтэ ылдьаргай алта үйэ туххарга алгыстаах буоларгай сөттө үйэ туххарга сэннэргэ сылдьаргай алыс үйэ туххарга ахтыллар буоларгай тоҕус үйэ туххарга туругура туойулла Дария Гавриловна, бу сылга эһиги туох тэрээһиннэргэ кытынныгыт уонна билигин туох ситиһиилээх олороҕут? Баһаалыста кэпсээ. Быйылгы сыл биһиэхэ бу олунньу ыйга Дни народной дипломатии диэн улахан тэрээһин буолбута. Онно төгүрүк остуолга уонна выставка тэрийбиппит. Сүрдээх үчүгэйдик активно кыттыбыппыт. Уонна быйыл онлайн выставкаларга кытынныбыт түмсүүннэн. Ол курдук республиканскай олохтоох олбох диэн онлайн конкурска кыттан, түөрт буолан кыттан ситиһиилэрдээхпит. Маладьыастар. Мин ким туох ситиһиилээҕий? Мин кылаан приз хаһаайката буолбутум. Уонна ону тэҥэ Туймаада ыһыах 2020 диэн эмиэ выставкаҕа онлайн выставкаҕа кыттан төрдүөн эмиэ ситиһиилэрдээхпит. Кэлин бу соторутааҕыта буолбут Зима начинается с Якутии проекка кыттаммыт Антипина Евдокия Дмитриевналыын кыттан. дипломант үрдүк аатын ыллыбыт. Маладьыастар. Билигин эҕэрдэ тыл барар Хаҥалас улууһун Тумултан төрүттээх тарбаҕыгар талааннаах Христина Гаврильевна Герасимова. Саха дьахтара тыйыс тымныы сиргэ олорорунан да буолуо, былыр-былыргыттан таҥаска ураты сыһыаннааҕа. Таҥас тупсаҕай, сылаас, үйэлээх, бөҕө, өссө кыраһыабай буоларын ситиһэрэ. Таҥас кэмчитинэн сыыһы туһаҕа таһааран, таһаарар сыалтан туһалаах буоллун диэн сирийэн, аттаран, саҥа кыбытыктаан тыынныыра. Ол курдук саҕаланнаҕа кыбытыылаах тигии. Ити өбүгэлэрбититтэн кэлбит дьарыгы саҥалыы тыыннаан, өҥү дьүөрэлээн, араас ковриктары, паннолары, олбохтору тигэр дьарыктаах саха далбар хотуна Дария Гаврильевна тэрийбит «Утум ииһин куруһуога» 5 сыллаах юбилейын көрсөр. Ити бэлиэ күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, утум салҕана турдун. Бу аҕыйах кэм иһигэр Дарья Гаврильевна үлэлэрэ араас быыстапкаларга Япониянан, Суздалынан, Италиянан тарҕанан, сахатын сирин ааттата сылдьарыттан киэн туттар. Дарья Гаврильевна олус мындыр, ыраас, көнө сииктээх иистэнньэҥ. Санаабыта сатанар, ылбыта ыпсар, туппута тупсар далбар хотун. Эн айбыт дьэрэкээн үлэлэрин кэнэҕэс кэнчээри ыччакка өбүгэ ииһин өйдөтө туруохтара. Убаастабыллаах Дарья Гаврильевна, талаанын арыллан, сыаналанан истин, саҥаттан саҥа үлэлэр айыллан истиннэр. Доруобуйаны, дьолу, ситиһиини, үлэттэн дуоһуйууну баҕарабын. Күнүнэн күндү дьоммут! 2015 сыллаахха 5 сыл аннараа өттүгэр Кыһыл Үрүйэҕэ баҕалаах ийэлэри, эбээлэри Сэттэ түөтэни мунньан Дарья Гаврильевна Константинова күн баҕатынан кулуупка мунньаттаан кыбытык тигии, кыбытык иис кистэлэҥигэр үөрэппитэ. Нэдиэлэ аайы мустан кыбытык тигиибит кистэлэҥин кыра-кыралаан, ньуултан саҕалаан үөрэппитэ. Ону Талааннаах кыргыттарбыт бары иилэ хабан ыланнар, наһаа үчүгэйдик сыстан, иистэнэн киирэн барбыттара. Маннык иис группатын тэрийбитэ наһаа үчүгэй, кини үтүө санаатынан, бэйэтин баҕатынан, туохха үөрэммитинэн, биһиэхэ ис санаатыттан үллэстэн, матырыйаалы барытын бэйэтэ даже атыылаһан аҕалар буолааччы. Уонна биһиги оттон кини үөрэппитин эмиэ ис киирбэхтик ылынаммыт, ким тугу кыайарынан иистэммиппитинэн наһаа үөрэбит, астынабыт. Итинник кыбытык тигии иистэлэҥ кистэлэҥигэр группа тэрийбитэ эмиэ туспа дэриэбинэҕэ эмиэ наһаа сонун этэ. Билигин баҕалаах, талааннаах кыргыттарбыт арыл арыллан, ханнык баҕар кыбытык көрүҥүн баһылаатылар. Слепцова Раиса Петровна, Антипина Евдокия Дмитриевна араас таһымнаах быыстапкаларга республикаҕа, улууска кыттан, Россияҕа тас дойдуларга тиийэ тахсар кыахтаннылар. Ону өйөөччү, инициативалааччы Дария Гаврильевна буолар. Активнай общественница, ветераннар сүбэлэрин бэрэссэдээтэлэ, ыал ийэтэ, элбэх сиэн эбээтэ, хос сиэннэрин иитиһэр күн түбүктээх киһибит Дария Гаврильевна буолар. Булуус эбэ хотун Хаҥалас улууһугар туризмы сайыннарыыга далбар хотуна, үтүө күүстээх санаалаах үтүө киһибит доруобай дьоллоох буол, этэҥҥэ сырыт, эйиэхэ махталы кытта кыбытык Группаҥ чилиэнэ Лазарева Зинаида Мартыновна. Онтон Дария Гаврильевна, бу эһиги бараҕыт, онно-манна кыттаҕыт, дьэ бу манныкка эһиги дьиэ кэргэҥҥит, оҕолоргут хайдах сыһыаннаһалларый? Биһиги оҕолорбут, кэргэттэрбит, дьиэ кэргэттэрбит биһиги биһигини сүрдээҕин өйүүллэр. Ол курдук бу барарбытыгар кэлэрбитигэр күүс-көмө биэрэн, иистэнэрбитигэр условия тэрийэн биһиги бу аан дойдунан быыстапканан баран кытта итиилээхтик кыттан кэлэбит. Оннук буолуохтаах да буоллаҕа дии. Холобур, икки өттүттэн эһиэхэ өйөбүл баар буолар. Эһиги кынаттанан, ыраата көтө дайан, ситиһиилэнэн кэлэҕит. Дарья Гаврильевна Утум түмсүү иистэнньэҥнэрэ, Хаҥалас улууһун уран маастардар түмсүүлэрин уонна тус бэйэм ааппыттан үбүлүөйдээх күммүтүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Утум түмсүү иистэнньэҥнэрэ улууспут, өрөспүүбүлүкэ, Арассыыйа, омуктар икки ардыларынааҕы быыстапкаларга, Москва куорат бастыҥ павильоннарыгар Хаҥаласпыт улууһун ииһин киэҥ араҥаҕа көрдөрө сылдьаргытыттан олус үөрэбит уонна киэн туттабыт. Хас биирдигитигэр баҕарыам этэ чөл доруобуйаны, искитигэр күүскүтүгэр ситиһиилэри, талба талааҥҥытын таба тайанаҥҥыт инникитин даҕаны айа-тута, үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар. Эҕэрдэ тыл барар Хачыкаат муниципальнай тэриллии баһылыга Аголкина Ирина Викторовнаҕа. Убаастабыллаах Евдокия Дмитриевна, эйигин Хаҥалас улууһун норуот маастара аата иҥэриллибитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Баҕарабын эһиэхэ өссө да элбэх ситиһиини, доруобуйаны, туох баар үчүгэйи уонна бу знак удостоверениетын уонна значогун туттарарбын көҥүллээ. Убаастабыллаах Дария Гаврильевна уонна Утум түмсүү кыттыылаахтара эһигини бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥитинэн 5 сыл үлэҕит 5 сыллаах үлэҕит быыстапкатынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, өссө даҕаны үлэлэргэ элбии, үксүү, дьону-сэргэни үөрдэ туттуннар. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, дьоллоох, доруобай буолуҥ! Көрсүөххэ диэри!